ດີໆເດີ. Khai di no ta to. Muaj ob xyoos kiag na. Khav tiag tiag na. Leej twg nyiam noog tau lawm. Khai di daj na cov no na. Daj thuv xwb na. Coj mus dib, dib cov hawj li no thiaj li zoo dib na, thiaj tau siab na. No mas seej seej xwb, ob xyoos txwm nkaus na. Ib loj ib vau sab laug na. Khav tshaj plaws li na, khav tiag tiag li na. Kais tog 100 เด้อ. ສາຍເຫຼືອງເດີ ສາຍເຫຼືອງເຫົ່າແລ້ວ 2 ປີ ໃກ້ 2 ປີເດີ. ປີຜ່ານມາບໍ່ໄດ້ຕໍ່ເດີໂຕນີ້ ເພາະວ່າເປັນໄກ່ອ່ອນ ຕ້ອງບໍ່ທັນລະດູເດີ ປີກາຍນີ້ນະ. ປີນີ້ຫ້າວຫຼາຍ. ໂດຍເບື້ອງຂວາ ຢາກຈະອອກຂາວໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ເບື້ອງຊ້າຍສີດຳ. ສາຍເຫຼືອງເດີ.